قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري قال أخبرني أبي عن ابن وديعة عن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال، Салман Фарисис йоах: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يغتسل رجل يوم الجمعة. МоллагӀа волаш вола цхьа саг пӀаьраска дийнахьа лийча а лийча, ويتطهر ما استطاع من طهر, ший аьтта болча тайпара цӀена а венна, ويدهن من دهنه, моллагӀа шийна бакъахьа хеташ дола даьтта, цу тайпара из хӀама хьакха-хьакха, мос а хӀама кӀоаг а, أو يمس من طيب بيته, хоза хьаж хӀама теха, ثم يخرج, маьждиге хьа а вена, فلا يفرق بين اثنين, цу маьждиге вагӀаш вола цхьаккха сага замечани ца еш, ثم يصلي ما كتب له, Дала шийна парз даь долаш дола рузба ламаз хьа а даь, ثم ينصت إذا تكلم الإمام, имамо хутбат дешача хана къамаьл ца дувцаш, дикка ладийгӀа а ваьгӀа, ладувгӀаш а ваьгӀа, хӀана аьлча الإنصات яхар фу яхилга да? Лерг дилла ладувгӀар, къамаьл ца деш. Е болх хьабаь волаш вола саг, из хӀама дергдац цхьан саго, إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. ДӀадаха рузбаи укх рузбаи юкъе цо мел даь долаш дола къиношта гешт дергда цунна лакхе волча Дала, е болх цо хьабой аьлар. ЧӀоагӀа атта болх ба-кх, хьа пӀаьраска дийнахьа лийча а лийча, хоза хьаж хӀама теха, шорттига хьаараваьнна маьждиге, цхьаккха сага мешать ца деш, хьайна моттиг йолча метте Ӏохайна, хутбатага ла а дийгӀа, хьай рузба ламаз даь хьадӀаараваллача хана, цу бӀаьчча кӀира Ӏа мел яь йолаш дола къиношта гешт даь мара араваргвац хьо. Дукха даха шоай болх лорабелаш, яха маӀан да цун тӀаккха.